IFM News. IFM News. IFM News. Sports. Mangrugin ti kampanya ti alas Pilipinas Women, di parangrugi ti Asian Volleyball Confederation Women's Cup itang Aldaw, iti Canton City, Ilocos Sur. Iparada ti alas Pilipinas dalay sa Valdez ken Jovelyn Gonzaga, iti panangsango da iti Uzbekistan iton alas 3 iti Malema. Agsango iti munangay ayam iton alas 9 iti Agbida ti Vietnam ken Lebanon. Sarunon met ti Kazakhstan ken Hong Kong iti alas 12 iti Aldaw. Iran ken Indonesia iti alas 6 iti Rabi, ken alas 9 iti South Korea ken Kyrgyzstan. Adaan sa 12 nga continent top women's teams di makipagpaset iti sa 10 Aldaw maangay iti Canton City Arena. Nagbalinmet anay isang sangayan iti naangay a welcome dinner ni Canton City Mayor Eric Singson anaangay iti Hotel Van Gogh. No sa dino isuna tinadutukan namang lukat iti prestigyoso aliga. Nagyaman met ni AVC President Ramon Tatsuzara iti Canton City ken ni Mayor Singson iti suportana iti sports. Para iti IFM Sports, dahil ni Idol Joey C. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Sports.